Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut naalagaaffimmiit isumaginninnermut ullumikkumiit ikioqqusariaqarput. Taama Inatsisartuni partiit amerlanerussuteqartut kissaateqarput. Maannalu partiit anginersaat, tassa Siumut, naalagaaffimmiit ikiorneqarnissamut akuersaalerpoq. Imigassamik ajornartorsiortut, meeqqanik sumiginnaanerit, kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut, imminut toqussimasut amerlasuut, ajornartorsiutit ilaatigut tamakku DR piviusulersaarusiaani ersersinneqarmatali oqallinnersaarsuaqarpoq. Nassuerutigiinnassavarput. Ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisoqarpoq. Altid hjemmet, det foregår. Iliuuseqartoqarnikuuvoq. Soorunalimi. Naalakkersuisullu isumaginninnermi naalagaaffimmiit ikioqqusariaqartut maanna suaartaatigineqalerpoq. Piffissanngorpoq oqassalluta, aap, ikiortariaqarpugut, meeqqagut ikiorneqartariaqarput, qisuariartariaqalerpugut maannakkut. Suleqatigiinnissaq aallartisarneqassappat uagut namminerluta oqassaagut, aap, ikiorneqarnissatsinnut pisariaqartitsivugut. Suleqatigiissitsisut Atassut, Demokraatit, Partii Nalerarlu isumaqarput tassa nunarput avataaniit ikiorneqartariaqartoq. Isumaqarluinnaratta ilagut ikiugassat apeqqutaanani kikkut ikiuunniarnersut piaarnerpaamik akuerineqartariaqartut. Folketingimiillu arlaleriarlutik Namminersorlutik Oqartussanut ikiuinissamut neqeroortareerput itigartinneqartarlutillu. Taamaammat sakkortuuliorpugut aamma ippassaq. Mittarfissuarnut aningaasaliinissaq akueriarlugu taava meeqqat pineqalermata tunuarternera taanna akuerinngilluinnaqqissaaratsigu. Nunatsinnilu maanna partiit anginersaat, tassa Siumut, ikiuukkusuttunut itigartitsisareersut ikiorneqarnissamut ammallutik oqaatigaat. Uagut isumaqarpugut aamma periarfissaq tamanna soorunami ammatinneqarnissaa kissaatigivarput. Naak partiit amerlanerussuteqartut ikiorneqarnissamut nilliaateqaraluartut ajornartorsiut qanoq annertutiginersoq Siumukkormiut takoqqaarniarpaat. Naalakkersuisut peqqissutsimut massakkut una qaammat ingerlanerani angalanissaminut suaaruteqarnera taanna isumalluarfigaarput. Taavalu tassani takoqqaarusutaat uagut taperserparput tassa pisariaqartitsineq qanoruna annertutigisoq. Taavalu sulisoqarnikkut unammilligassat immaqaluunniit kivissinnaasaat nalilersorneqaqqaassapput. Taava taassuma kingorna taanna periarfissaq tigunissaanut Siumut aamma ammavoq. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen partiit amerlanerussuteqartut nunatta avataaniit ikioqqunermik kissaataat pillugu apersorparput. Taannalu isumaqarpoq suut Tasiilami ajornartorsiutaanersut neqeroorutillu suut kommuniniit amigaatigineqarnersut qulaajarneqarluaqqaartariaqartut. Neqeroorutaareersunimi sunik allanik saniatigut aallarniisoqassanersoq takujuminaatsippaa. Iliuuseqarnerit assigiinngitsut ingerlareersut qaavisigut sunik allanik aallarniisoqassanersoq takujuminaatsittorujussuarpoq. Toqqaannartumik isumaginninnermut tunngasunik suliaqarfiuvoq kommuni. Taakkua suleqatiginngikkutsigit Naalakkersuisut tungaaninngaanniit oqarsinnaanngilagut uku naammassinnginnassiit tiguagut. Kisianni taamaattumik suleqatigiinneq ersarissorujussuaq, ila. Tassanngaannarsuaq iliuuseqarnissaq takorlooruminaatsittorujussuuarput suussanersoq, paasinaguluunniit sukkununa pisariaqartitsisoqartoq. Ila nalunngilarput meeqqat inuusuttullu imaluunniit ilaqutariit immikkut ikiorsiiffigineqartariaqartut, taakkua kommuniminngaanniit ilisimaarineqaqqissaarput. Taamaattumik Naalakkersuisuninngaanniit partiininngaanniit oqaannarluta qaa ikiorniarsigit, sunik sumullu ikiuinissaq sammissanersoq sammeqqaarnagu. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Tasiilamut maajip 29-ani tikeraassaaq, tassanilu innuttaasut qanimut peqatigalugit suut ajornartorsiutaanersut paasiniassallugit. Ikinngutigiinnitta suleqatigiinnittalu annertusiartortup malitsigisaanik Kalaallit Nunaat Amerikalu nukittunerussapput. Taama oqarpoq Amerikamiut Danmarkimi aallartitaat Carla Sands. Taanna Katuami Future Greenlandimi marlunngormat saqqummiussivoq. USA-p Kalaallit Nunaanni sinniisussaanik Carla Sands aamma atorfinitsitsereersimavoq. I'll look forward to talking about that in the panel discussion. Amerikamiut aallartitaat Carla Sands Katuami saqqummiussinermini USA-p Kalaallit Nunaat qanoq pingaartitsigineraat oqaatigaa. Taamaammallu nunatsinnut attuumassuteqarneq annertusarnialeraat aallartitap nassuiaatigaa. Excited to learn about this new office and what This is one of my top goals, to increase our Kalaallit Nunaannik suleqateqarneq sinniisoqarnissarlu anguniakkama pingaarnerpaanut ilaavoq. Isumaqarpunga Kalaallit Nunaat Issittumut matuersaataasoq. Nunarsuarmi naalakkersuinikkut avatangiisinullu tunngassuteqartunik ingerlatsinermi tassami sutigut tamatigut pingaaruteqarpoq. Amerikamullu saniliulluni. Sanileraassi nuannersumillu attaveqaqatigiinnissaq anguniarparput. Suleqatigiinneq annertusarniarlugu qaffasissumik atorfilimmik Kalaallit Nunaanni ukiup affaa sulisartussamik ukiullu sinnera Københavnimi aallartitaqarfimmi atorfeqartussamik toqqaapput. So in Washington, from the Anguniagara kiisalu Københavnimi anguniakkagut qanoq pingaaruteqartigineri Washingtonimi qaffasinnerpaamit paasilluarneqarpoq. Danmarkimi kunngeqarfiuvoq, Kalaallit Nunaallu tassunga pingaarutilerujussuuvoq. Taamaammat qujarutigeqisatsinnik nunanut allanut sullissinermi Washingtonimi atorfeqarsimasoq Kalaallit Nunaanni sinniisorilerparput. Taannalu ateqarpoq Sung Choi. Taassumalu nunatsinniinermini pingaarnertut attaveqaatissat pilersinniartussaavai. Enhance our people-to-people ties. Inummiit inummut attaveqaqatigiinneq qularutissaanngitsumik pingaarnerpaavoq. Taamatullu aningaasaqarnikkut niueqatigiinnissamullu attaveqaatit annertusarniarlugit periarfissanik ujartuissaanga. Taamatuttaaq Kalaallit Nunaata aningaasarsiorfigisinnaasaminik ujartuinerani Kalaallit Nunaata Naalakkersuisoqarfia peqatigalugu akuerusuppugut. Sung Choip saniatigut kalaallimik atorfinitsitsiniarput. To support this effort, we will also hire a full-time Suliniut tapersersorniarlugu tamakkiisumik atorfeqartussamik kalaallimik Nuummiittussamik atorfinitsitsiniarpugut. Future Greenland Sulisitsisunit aaqqissuunneqartoq tamatumuuna qulequtaqarpoq aningaasaqarnikkut kiffaanngissuseqarneq, utoqqatserpunga, aatsaalaassuara, aningaasaqarnikkut kiffaanngissuseqarneq politikkikkullu namminersorneq. Aaqqissuussamut inuit 400 missaanniittut peqataapput. Kilisaami Makkorsimi ullaap tungaa ajutoortoqarnerani inuttaq ajunaarpoq. Qajaq Trollimi pisortaaneq naapertorlugu qanoq pisoqarsimanera sukkanerpaamik paasiniarlugu oqartussat suleqatigalugit maanna misissuisoqarpoq. Ullaap tungaani alianaqisumik annilaarnaqisumillu paasitinneqarpugut kilisaataatitsinni nutaami Makkorsimi ajutoortoqarnerani toqusoqartoq. Ajutoortoqarneranut tunngatillugu qanoq pisoqarsimanera erseqqissumik suli ilisimanngilarput. Inuttalli ikiorserneqarnissaat erngerluta isumagivarput. Qajaq Trollimi pisortaanerup Søren Brandtip ilisimatitsissutigaa. Demokraatit tunuliaqutaralugit Folketingimut qinigassanngortittut pingasuusut partiip siulittaasorigallagaata Randi Vestergaard Evaldsenip ullaap tungaa saqqummiuppai. Nivi Olsenip saniatigut Steen Lynge aamma Jens Christian Jakobsen Demokraatit sinnerlugit Folketingimut qinigassanngortipput. Demokraatini suliniutiginiarneqarput meeqqat nunatsinni atugaasa pitsanngorsaavigineqarnissaat. Kalaallit Nunaata avataanit isigineqarnerata pitsanngorsarneqarnissaa. Kalaallillu pillugit ilisimasat kulturillu paasineqarnerunissaat. Silap pissusiata allanngoriartornerata annikillisinneqarnissaanut suleqatigiinnissaq kiisalu Savalimmiunut Danmarkimullu pitsaasumik suleqateqarnissaq. Suliassaqarfiillu Danmarkimi tigummineqartut angerlaanissaanut sulissutiginninniarput. Meerartaarsinnaanngitsunut ikiorsiisarneq allanngortinneqarpoq. Nammineq naartulersinnaanngitsunut nunatsinni anisuumik ikkussiffigitinnikkut ikiorsiinerit iluatsinngikkaangata Danmarkimut Rigshospitalimut ikiorserneqarnissaminnut innersuunneqartaraluarput. Innersuussisarnerilli unitsinneqarput. Meerartaarsinnaanngitsut Nuummi Ilulissanilu anisuumik ikkussiffigitinnikkut pingasoriarlutik, utoqqatserpunga, ikiorserneqarsinnaatitaapput. Periarfissallu taakku pingasut atoreerlugit naartulersimanngikkaanni Rigshospitalimut aqqutaa ineqarnerlu nammineq akilerlugit mannimmik ikkussiffigitikkiartorsinnaasaraluarput. Tamannalu unitsinneqarpoq. Innuttaasunut naligiimmik sullissinerunngitsoq Naalakkersuisut isumaqarmata. Tamarmillu naligiimmik pineqalissappata tassa ikiorserneqarneq, angalaneq ineqarnerlu arnanut ukiumut 40-nut nunatta akilertalissappagu 5 millionit koruunit 6 millionit koruunillu akornanni akeqassasoq Naalakkersuisup oqaatigaa. Naak naligiimmik sullissinerunnginneq Naalakkersuisut unitsitsinermut patsisigigaluaraat meerartaarsinnaanngitsunik pisinnaatitaaffiginiarnerusoq Danmarkimullu innersuussisarnerit Naalakkersuisuniit unitsinneqarnerat nammineq pisuussutiginagu naartulersinnaanngitsup assut tupaallaatigaa. Atuaqattaaqqaarlugu aatsaat qaratsini pulavoq. Taava tupinnaruloorpoq tupannarlunilu ingasallunilu taamatut aalajangertoqarnera. Uagutsinnut aamma ajoruloorpoq. Ivalu Frank Larsen mannissap aqqutaatigut naartulersimanini peqqutigalugu mannissaasa aqqutai peerneqarnikuupput. Sulilu naggataamik Danmarkimi ikiorneqarnissaminut periarfissaqarluni. Uanga misigivunga iluatsitseruloorlunga taamatut suli periarfissaqarama. Taava eqqarsaatigalugit allat, meerartaarsinnaanani nammineq sakkortoreertigisoq, qanoq taamatut periarfissinneqarnani ajorunarpoq. Nammineq naartorusulluni namminerlu pigisamik meerartaarusukkaluarluni iluatsissinnaannginnera misigissutsikkut sakkortoorujussuusoq Ivalup isertuussinnaanngilaa. Nammineq taamatut misigalugu soorlu imaannaruloorpoq naak arnaassuseq. Soorunami taamatut aqagu. Danmarkimi mannimmik ikkussiffigitinnissaq nunatta siornatigut akilertarnikuugaluarpaa. Aappariit angalanertik ineqarnertillu nammineq akilerlugu. Mannimmik ikkussiffigitinnissamut akit 25.000 koruuniniit 55.000 koruunit tungaanut akeqartarput. Imaallunga kaahiltiorulooruloorpugut taava angumerigatsigu. Maannali ikkussiffigitinneq nammineq akilerneqartartussanngormat Danmarkimut nuunnissaq eqqarsaatigaat. Uiga oqarfigaara massakkut iluatsinngitsuussappat Danmarkimut nuunnissarput eqqarsaatigisariaqarparput. Ila taamatut angalasaqattaarneq siumut utimullu akisoreertigisoq. Soorlu Danmarkimut nuuinnarutta. Qanoq oqarfigerusussagaluarpit? Naalakkersuisullu ima apererusuppai. Suna annaasaqaat taassagami Kalaallit Nunaannut. Ila meeqqioqqusinerit, taamaannerit, taava meerartaarsinnaanngitsut, taamatut aalajangiiffigitittut sooruna, suna anguniarlugu, anniartiinnarniarlugit. Ingasappallaarpoq. Akerliussutsimullu takutitsinissaq sulissutigaat. Allat aamma periarfissaqarniassagamik. Eqqarsaatigalugu soorlu ila aappariit ilinniartut. Periarfissaqarnavianngillat katersinissamut. Immaqa isertitakittut. Periarfissaqarnavianngillat katersinissamut. Tamakku pillugit. Allat aamma naligiimmik piniassammat soorlu suiaaqatiminoortut. Aamma taakku allatullu periarfissaqartariaqaramik. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen sammisaq pillugu aallakaatitsivimut pulaartigaarput. Meerartaarsinnaanngitsullu Danmarkimut ikkussiffigitikkiartortarnerisa sooq atorunnaarsinneqarnera apeqqutigigatsigu ima akivoq. Tassa tunngaviusumik siusinnerusukkaleq nalunaarutigivarput, allatut ajornartumik naligiimmik periarfissiissagutta nunatsinni peqqinnissamut neqeroorut tamavimmik assigiimmik tunniunneqartussaapput. Taavalu aappaatigut inatsisitigut tunngavissaqanngilagut ilaannakortumik, affakortumilluunniit neqerooruteqarnissatsinnik. Ila uani periuserineqalersimasut inatsisitigut tunngavissaqannginnami, angalanermut ineqarnermullu nammineq akiliippata taava katsorsartinneratta taava peqqinnissaqarfimmi akilerneqarluni. Taanna inatsisitigut tunngavissaqanngivikkami. Taavami tamakkiisumik akiliussinissaq periarfissaanngila? Tassa tamakkiisumik imaat akiliussinissaq siullermik aallaavittut tunngaviatigut nunatsinni periarfissat tamakkiisumik tamanit atorneqarsinnaapput illoqarfinni tamani iisartakkani imaluunniit allatigut ikiorserneqarluni manniit ineriartuaartinneqarsinnaapput taavalu Ilulissanilu Nuummilu ikkussivigitinneqarsinnaallutik. Taavalu anisuumik ikkussivigineqarluni aamma. Kisianni taassuma saniatigut pingasoriareersimagaanni taava neqeroorutinik ilaariinngimmat nunatsinni periarfissat taakkua tamakkiisumik neqeroorutigineqarput, kisiannili nunatta avataanut maleruagassanik aamma peqarpugut assigiinngitsunik, nunatta avataanut innersuussissagutta aamma akissaqartinneqarnissaat tunngaviusussaammat, taamaallaat uani nunap iluani periarfissaq atorpagut aallaqqaammut, taavalu ukiamut aningaasanik inatsisip isumaqatiginniutiginissaanut kissaatitut allanut kissaaterpassuarnut ilanngullugu saqqummiutissavarput. Tassa Ivalu Frank Larsen, aatsaannguaq taava tassami naligiinngitsinerusoq soorlu aamma taaneqarpoq aappariit suiaaqatigiit meerartaarsinnaanngitsut. Uagut isitsinni naligiimmik aatsaat pinninneruvoq tamarmik saaffiginnittut tamaviisa assigiimmik periarfississinnaagamik. Ullumikkut imaappoq, akissaqartut kisimik bilitsisinissaminnik ineqarnissaminnullu, taakku kisimik neqeroorfigineqartarput, bilitsimut ineqarnissaminnullu akissaqanngitsut naartusinnaanngikkaluarlutik aallarsinnaaneq ajorput. Taamaattumik tassani naligiinnginneq ikkami. Taassumalu peernissaa tamanna assigiimmik periarfissiisariaqaratta nunatsinni. Suu. Taamaallaat neqeroorut. Aningaasaqarneq eqqaariarakku, aningaasaqassuseq aallaavigalugu immikkut ikiuusinnaassuseqanngilasi? Soorlu pissakinnerusimappata. Ja. Kalaallit Nunaanni peqqinnissaqarfiup ilusilersorneqarnera allatut ajornartumik allanngortinngikkaanni periarfissat tamakkua ammaassiffigineqarsinnaannginnamik. Ila nammineq akiliilluni, ilaanakortumilluunniit nammineq akiliillunimik iliuuseqarnissamut ajoraluartumik ullumikkut periarfissaanngilaq. Kisiannili misissukkatsinnut ilaavoq politikerinullu allanut Inatsisartunut saqqummiussinissatsinnut nalilersuiuarnerup suullu aaqqiissuteqarfigisinnaaneri tunngavigalugit saqqummiinissatsinnut ilanngunneqarumaarpoq. Ja, Ivalu Frank Larsen oqarpoq tassa meerartaannginnaanngitsunut pisinnaatitaaffiginerusoq unalu 5-6 millioner koruunit ukiumut akilerneqartassasut taanna nunatta aningaasartuutigissagaa. Annertugisassaagunanngikkaluarpoq, sooq sipaarniarfigisariaqarpat? Tassa allatut ajornartumik oqarnittut nunatsinni periarfissat nunatta avataani ujaasinitsinni aningaasaqartikkutsigu aatsaat neqeroorutigisinnaagatsigu, taamaattumik allanut kissaaterpassuarnik peqqinnissaqarfiup tungaaninngaanneertut inatsisitigut isumaqatiginniutigisassatut kissaatitut ilanngupparput. Ikigineqarsinnaagaluartut ataatsimik tamaat isigigaanni aningaasat tamavimmik sumiissusersireerlugit aatsaat iliuuseqarsinnaasaratta. Ja. Iliuusissagullu aningaasanik tunngaveqartariaqarmat taamaasiortariaqarsimavoq. Tassa taamaaleriarlusi taava aappaagumut inatsimmut kissaatitut taakku aningaasat ilannguppasi. Taava meerartaarusuttut neriuuteqarnerulissappat imaluunniit? Tassa oqarnittut kissaaterpassuarnik allanut ilanngullugu nunatta imaluunniit Inatsisartut imaattussaat, tulleriiaarinissaat, Naalakkersuisullu tulleriiaaralutik isumaqatiginniutiginissaannut ilanngupparput kissaatitut. Qujanarlu takkussinnaagavit. Ilissilu uangattaaq qujanaq. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap sulinini aallarteqqereerpaa. Tunngaviusumilli inatsisissatut missingersuusiaq innuttaasunit qaqugu taasissutigineqassanersoq suli pilersaarusiorneqanngilaq. Tamanna Inatsisartut aalajangigassarigaat aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq oqarpoq. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap Kalaallit Nunaata Namminersortup tunngaviusumik inatsisissaa missingersuusiussagaa Naalakkersuisut aalajangerpaat. Tamanna Inuit Ataqatigiinneersumut Aaja Chemnitz Larsenimut ernumalersitsivok. Tunngaviusumik inatsisissatut missingersuusiaq innuttaasunit taasissutigineqarluni akuerineqarpat namminiilivinnissamut sulineq aallartissasoq ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip siusinnerusukkut oqaatigaa. Nunatta ukiualunnguit qaangiuppata qanoq namminiilivissinnaanini, utoqqatserpunga, uteqqilaassavara. Qanoq namminiilivissinnaanissaanut pilersaaruteqarnani tunngaviusumik inatsisissatut siunnersuut akuerineqassappat tuluit nunaata EU-miit aniniarnermini ajornartorsiutaasa assigisaannik nunatsinni ajornartorsiuteqalernissarput Aaja Chemnitz Larsenip ernummatigaa. Isumalioqatigiissitaq nunatta tunngaviusumik inatsisissaanut missingersuusiamik 2021-mi inuiattut ullorsiornitsinni tunniussereersimassaaq Inatsisartunullu 2021-mi ukiakkut ataatsimiinnermi saqqummiunneqarnissaa pilersaarutaalluni. Tunngaviusumilli inatsisissatut missingersuusiaq innuttaasunit qaqugu taasissutigineqassanersoq pillugu suli aalajangiisoqanngitsoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq allappoq. Isumalioqatigiissitap sulinera naammassippat suliap qanoq ingerlaqqinnissaa Inatsisartut aalajangigassarisussaavaat. Taamaammat Inatsisartut tunngaviusumik inatsisissatut missingersuusiamut innuttaasunik taasitinissaq qaqugu naleqquttuussanersoq aalajangigassaraat. Isumalioqatigiissitami sulinerup naammassinerata kingorna pilersaarutit pillugit erseqqissumik oqaaseqarnissaq maanna siusippallaartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq aamma allappoq. Sukkaq. Ilavaq. Avannaamiorpassuit qularnanngitsumik tallimanngormat siuliani nuannapput. Naamik. Sisimiummi avannaatungaani immap naqqatigut kaapilip iluarsaanneqarnera iluatsippoq. Taamaalilluni internettertartorpassuit sukkanerusumik internettersinnaalerput. En, to, tre. Uu, suna toorlugu nuilluni. Ida Johansen, avannaamiut ullumi nuannaartut ilagaat. Nuann'. Soorlu siullermik ila aaqqiimmata utaqqileraanni, utaqqileraanni, utaqqileraanni. Taanna ammalertunnguaq kaaverisartoq. Kisianni maanna toorsillutali nuillunili sukkatsitsimaneri malunnarpoq nuann'. Immammi naqqatigut kaapili Sisimiut avannaatungaani ajortissimasoq maanna iluarsisimalerpoq. Tassa imaatigut kaapili avannaaniittoq suliarineqarluni piareerpoq, suliarineqarnera ingerlalluarpoq, maannakkullu atuisut tamarmik attaveqaatai utertinneqarput. Tamanna nuannaarutigisorujussuuarput. Umiarsuaq immap naqqatigut kaapilimik iluarsaassisoq maanna Kujataanut ingerlaarpoq. Taavalu sapaatiuppat unnukkut imaluunniit ataasinngorpat ingerlanerani attaveqaatit Kujataani kipineqassapput suliarinninneq aallartissagamik. Aatsaannguaq ungasinngitsumik Facebookimut ilisseqarsimasoq qangali takereerlugit. Avannaani nuannaartut Kujataamiut naammagittalaartariaqassapput. Kujataanimi internetti nalinginnaasumik atuisut atugaat iluarsaassineq aallartippat qaminneqassaaq. Tamannalu ulluni 15-init 20-t tungaanut sivisussuseqarsinnaassaaq. Taavalu suliffeqarfiutilli attaveqaatinneqassapput sakkukitsuaqqamik dankortterminali atorneqarsinnaanissaa atorneqarsinnaaniassammata. Taavalu soorunami politeeqarfiit, napparsimaveqarfiit tamakkulu ingerlaannassapput. Avannaamiullumi Kujataamiut naammagittaalaaqqaartussanngormata paasilluarsinnaavai. Misiginneqataanitseeq taakkununnga uagut qaammaterpassuit oqarluaannaraanni qamivinngikkaluarluni kisianni ajornikuugami. Stop humming that song. Avannaani immap naqqatigut kaapili januaarip 21-ani ajutoorpoq. Allalu aamma ajortoq marsip 13-ianni paasineqarpoq. Kujataani immap naqqatigut kaapili siorna decembarip 27-ianni ajortoq Tele-Postimiit paasineqarpoq. Una angut tassalu qallunaaq sikkilertartoq Emil Huitfeldt Finlandimiit siorna aallarami ukiumi ataatsimi angalareerluni Indonesiamut pingasunngormat siuliani apuuppoq. Taassuma sikkilerluni angalanermigut peqatigiiffik Kalaallit Meerartai aningaasanik katersissuppai. Emil Huitfeldtip qaqqat portusuut, illoqarfiit, illoqarfeeqqat akunnittarfiillu aqqusaareerlugit minnerunngitsumik inuppassuit naapereerlugit angorusutaminik piviusunngortitsivoq. Sikkilertartormi 18.000 kilometerit sinnerlugit isorartussusilimmik sikkilereerluni apuuffissaminut tassalu Indonesiami Jakartamut apuuppoq, misigisarlu nuannerluinnartuusoq oqaluttuarpoq. Det var ret stort at cykle over til Misigisaq angeqaaq, inuiaqatigiit eqqaassutissaataanukarpunga uningajartorlunga. Tamaani tikiffiga qimerloorlugulu assilivara. Angalanermalu naammassinera naammagisimaarpara. Emil Huitfeldt nunarsuarmi nunavissuarni marlunni nunat 26 aqqusaarlugit qaammatini arlalini sikkilerluni ingerlaarpoq. Taassuma Finlandimiit Indonesiamut angalanermini tapeerusuttunit aningaasanik katersissalluni anguniagaraa aningaasallu katersani 64.000 koruunit sinneqartut peqatigiiffik Kalaallit Meerartaannut tunniutissamaarpai. Det er selvfølgelig til Foreningen Grønlandsk Børn. Soorunami peqatigiiffik Kalaallit Meerartaannut aningaasat tunniutissavakka. Tamanna maajip 21-ani pissaaq. Aningaasat naatsorsuutigisanniit amerlanerujussuupput. Assorsuaq tupinnarpoq. Emil Huitfeldtip angalanera naggaserlugu Jakartami qallunaat aallartitaqarfiani sapaatiummat maajip aqqaneq-aappaanni malunnartitsisoqarpoq. Københavnimilu ilassinninnertalimmik peqatigiiffik Kalaallit Meerartaannut aningaasat maajip 21-ani tunniunneqassapput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.